Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, manjalang malam, manjalang siang, manjalang pagi, manjalang subuah. Yang terhormat tuan rumah, yang terhormat saudara-saudara kami yang telah menghadiri acara kami syuting hari ini, malam minggu, guys. Jadi hari ini hari Minggu. Aduh, boleh awak tu, guys. Baiklah, secara pribadi saya mengucapkan terima kasih banyak kepada Oke, guys. Alah. Selamat malam. Selamat. Oke, terima kasih. Setelah itu saya sampaikan yang sebanyak yang tadi yang telah lalu di muko kami. Kami sedang mambuek acara. Jadi inyo mangadu-ngadu kami. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari gugup traktor, yang satu lagi bali gorengan, yang satu lagi lagi bikin make up. Wah, jarang. Jadi kami akan membuat video untuk kalian semua ya, yang pengikut gugup traktor. Jangan lupa di-subscribe. Standby, action. Ya. Aku tepuk kendari ya. Ah, tepuk kendari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak sadonyo yang telah menonton gugup traktor, nan kini. Mau memperkenalkan diri. Sambah tibo kabake kami nan dima kami indak ka bacakak. Bakwan tibo, lado kacik pun tibo. Lah, aia kopi tibo, rokok pun ado. Rokoknyo nan tibo karano alun babali. Oh, assalamualaikum, Da. Salam dia. Cari modal lah. Sibuang. Sibuang ciek nah. Alah, sibuang lah. Ya, nah. Lah bini dah. Saketek. Iyolah, tapi saketek. Ah, kaba dah. Ma karajo? Karajo. Mau ladang. Cubo ko, pakaian kain saruang tangah-tangah ari ko. Ari dingin, ari paneh. Ari dingin. Padak suik ya, dah. Jual mari tu. Honda, numpang ciek lah. Dia dak bali lai. Oke, dek. Masih Cirangkek sari jo mau mancari lalu sing. Iyo. Tahu jo deh, ni anak tu deh. Lah, tahu ni, yang ngalor. Bang ada deh. Mangai dah urang. Oh, jadi, nak jadi gadih. Ah, iya.